Бүгінгі 12-лі сұхбат қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Платиналы Тарлан сыйлығының иегері, ұлтының мүддесі үшін оттан да қайтпайтын, өрттен де қаймықпайтын Қазақстанның халық жазушысы Аягөз Бүржар Тарбағатай аудандарының құрметті азаматы Қабдеш Жұмаділов. Мынау тағдыр шыққан 1988. 90-шы жылы маған мемлекеттік сыйлық әперді, берді. Және жалғыз қара келді. Неменеден, көмбеден. Әдебиет пен өнерге бөлген 5 орынның 4-і бос қалды дегі тағдыр берді сол жылы. Рухани жаңғыру деген мына сананы жаңғырту керек. Әбден сүйегім, етімізден де сүйегімізге жетіп кеткен ғой міне отаршылдық. Езгі отаршылдық сана. Соны жуып тазарту керек алдымен. Бізде деколонизация деген науқан жүрген жоқ. Ол отарсыздандыру деген сөз. Әрбір нәрсені отарсыздандыру, шындықтың басып кеткен таңбасын жою деген сөз. Осыны жаңғыртқан дегені саны жаңғырады. Мен соны ойлаймын жалпы. Соны жаңғыртатын нәрсе не дейсіз ғой? Кітап оны жаңғыртатын. Міне сіздер кітап жөнінде мамансыңдар, білесіңдер. Осы кітапты кім бойына сіңіріп жақсы оқыса, жақсы оқырмандары көп болса біздің бұл заманда. Соның санасы жаңғырып жатыр деп ол керек. Мысалы қазір бізде неше түрлі қылмыс көбейді, қатыгездік көбейді. Құдай ау, ауызға алудың өзі қиын. Баласын терезден лақтырып жүрген әйелдер, тағы-тағы сол сияқтылар. Осыны жоятын, осыны әлсірететін дәріні қатыгездіктен, неден адамды арылтатын дәрі көркеметіп кетті. Мысалы, мен Абайды, Чәкәрімді, Пушкинді, Дермонтовты, Қасымды, Мұқағалиды сүйіп оқыған адам қылмыс жасайды деп ойламаймын. Ал енді сіз анау көшпенділер ауылында туып өстіңіз, иә? Екі білдей мықты империяда өмір сүрдіңіз. Ал енді міне бүгінгі Қазақстанда және өзіңіз айтып өткен тәуелсіздік алғанымыз 30 жыл болып жатыр, азат ел болып жатырмыз. Қазір қазақ әдебиеті қандай аға? Бүгінгі күнгі. Қазақ әдебиеті шүкіршілік. Бұрын империя кезінде, мысалы Дарабозды империя кезінде жазу мүмкін емес еді. Қытайда да жазғызбайды оны. Мен сол жақтан алып келдім. Соңғы көшпен Дарабоздың, мына тағдырдың материалын. 62-ші жылы келдім, 25 жасымда. Сонда біраз материалды қойны қоншыма толтырып алып келгем. Оны бірден жариялау мүмкін болмады. Әдебиетке келудің этикасы бар. Алдымен шағын жанрдан бастау керек, сонымен көріну керек, елдің сенімін ену керек. Сонан кейін бар міне соңғы көшті жазуға кірістім. Мен келгеннен көшіп келгеннен кейін 7 жылдан кейін көшті. Сол кейін соңғы көш туды, одан кейін басқалары туды, көп-көп таңғажайып дүние туды. Мен қазір енді 10 роман, 21 повес, 70-ден астам әңгіме жаздым көркім. Мақалалардың, интервьюлардың сыртында.
Az olsun göre ben tevhidsizlikten giyin, ikinci tanısımın açılganı deyip biliniz. Benim köp takırıklar, buna 40 takırık, buna da 40 hangime var. Can menten deyin. Ne, hangimeler, tek hangimeler. Çarpı, Cadırşını sınayım desen hangimi yazdırı gerek. Romanda ergim cezet kası. Battap cazabilse, cazabilse 5-600 bit dokundu roman boşu. An sen hangimi yazıp görünüz. 15-20 bitlik hangimi de siz bir adamının ne bir semyenin tağdığını köşetebilir. Tas deyin kop. Oğul çeberlik tercih etti. Ben mene özüm hangimi yazdım notam. Bizim köp yazmışlar hangimi yazıp yazmaydı. Bizim klasik bizde bir gündürün gözü hangimi yazmaydı. Olsun da hangimiye ken örüs açıldı. O örüsten kayısımız kalay paylanıp yürümüz. O boyumuzda talant kabayı yansıdı. Boyumuzdaki ideye kabayı yansıdı başımızdaki. Kızık kızık takırıklar var ana kırk hangiminin içinde. Tağdır da kızık, son kuş da kızık. Son alıcı turalı, aranga çıkan akıllar deyip povuş yazdım. Ananın içinde üç povuş var. Üzül diyor ki, türme, on son Kıtay'daki taklamakan, tarım lagırı. Ben bölümde alıcı lagırında cazıksız yapa çıkken arılar ne bağıştı. Kıtı kitapta kovakkan adamsız düşünüyorsunuz. Al, cay karapayım okuşa, bana niye ki tüme gidiyor mümkün. Sonra uçan onu çeynep bir gün deyip, sınçılar, edebiyetçiler, oturup taldan taldan makalılar yazıyorlar. Bir de bir makale çıkan çok buna, Alcer'de göre. Alcer'de ne bulmanı ben yazıp oturum tüvelli. Bir oturup yok. Al, soturun son taldan koparılmaydı. Neyse ki çıkarmayacağız o. Olsun da olsun da kıyın kıyın takırıklarına varıp girmeyiz. Ulttuğun tragediyesi bu da işittiğinde. Ulttuğun kasreti. Sonra cazıp girmeyiz. Bırak son taldağın, tüsüngün, kabuldağın işkin yok. Son kuş romanı cazganda siz bunun cazılığının basılığı kıyın dediniz koy bir sohbatta. Yerikten ağa. Kıyındık ne de oldu? Ol bulay koymaya son görsün cazımın cazdım. 72'si bastıp 71'si de ayaktaydım. Birinci tomun. Hal yendi bastırayım desem. Cazım şu bas bas. Ol gözde bir iyik adam ama neden öptü de saraptan. Töreydi o an. Pılat neresin diye. Olardı koy, ol, Olardım sözün basma iğne batkan mı algan yok. Yeni üç yerde verdi. Buna kitapta basma olan mı olmayın mı dedi. Bir oğun sakaka verdi. Odan konu yok. Bir oğun kıgıbının ulttuk. Kavupsuzluk komitetine verdi. Bir oğun tarih işletine verdi. Akademiyenin. Ruhsat alı göre taldasın de oturup. Sen bir aydan geyin benimle de kat geldi. Biz şimdi bana çıkarmanın korkumduğunu, ana manasının verini. Karşılığımız yok. Çıkarma yakışsızlığa bırak. Ömür çındığı mıyım? Korkum çındık. Kan çarıklı derecede iyileşiyordu. Kıtayı da ucağdayla kan çarıklı derecede. Biz onu bilmiyoruz. Kıtayı evettir yok bizde. Saldıstırıp aytanmayız. Degen benim ağzına bir tükürük koyduğum sonunda cevaplar geldi. Kıgı bu gene denli cevap yazdı. O Kıtay bizde yok, bizde de Kıtay evettir yok değil kıgı bu. Onu sevettir odağında Burak Bekir var. İnstitüt Vladivostok'a dedi. Moskova'da o. Moskova'da. Soğan güveriniz dedi. Kıtay'a bir
немене Жапоно бет, Вьетнамо бет, бәрі сонда, сол институтта. Шығыстанушылар. Шығыстанушылар. Сонсын, ой бой, енді мана да айтаймыз, әні бәрін жан деген бастығымыз бәрі жақсы кісет. Әне кең айтты, мана не істейм? Кейірсігіт институтыңды мен біліп тұрғам жоқ, қашы дүкен. Деревге екі кісіні отырып орыс салдады, әні бәрі. Біреу орысы өлім дедетін төлеу шахан деген кісі болды, марқын болып кетті. Біреу мақалыларын орысы деді білетін қаппас Жұмабаев деген кісі болды. Торғайлық орысыға жүйрік. Оныкі көркем аударма емес бұл екеуінік. Жолба сөз, жолма жол аударма. Пастрошник деп аталады. Пастрошниктен де жаңағы оққан адам түсініп алуға болады. Екеуі бөліп бергенде үш айда бітірді. Әдептеуір ақша төледі оған одақ бөліп. Сонан кейін Әнуәрдің өзі Қиыршығыт институтына хат жазып, Мәскеуге қояды. Жазушылар одағының төрағасы деп Мәскеуге жолдап жіберді. Қол жазба, мен бірге. Орысша қол жазба. Енді кетті, ал кеп күтейік, ал кеп күтейік. Жауап жоқ. Жауап кешігіп жатыр енді, жауап болады бірақ. Бір алты айдай кешікті. Сүйтсе бұл оларды Қытай бет басмаман командир болып кеткен бе, шетелге кеткен бе. Дер кезінде қолға түспей, бірақ алты айдан кейін жақсы немене келді. Жауап келді. Жауап келді. Жауап болғанда қандай, ой, міне бізге керек кітап депті, деп бастайлады. Біз Қытай туралы бүгін мардымды әсіресе орыс Мәскеуде бар ондай, ал Қазақстанда ұлттық республикалдарда бізде ондай кітап шыққан жоқ. Мына кітап өте қажет. Іштен мені асырмаған, іште мені жасырмаған. Қытайдың саясатын жамандамағанда, жақсыламағанда, қазір не болып жатып, соны көрсеткен. Бұны не ұрдым тезірек басып шығарса, бізге пайдалы деген. Ой, мұндай қандай жақсы. Қуандыңыз. Қуандым. Дереу, ненің бір данасы жатыр ғой, жазушы басыпсын, қол жазбаны, қазақшасы. Дереу кімге жұлдызға бардым. Жұлдыздың бас редакторы Шерхан Мұртаза. Ол енді сол кездегі жазушылардың ішінде табанының бірі бар. Таймайтын ұлт жанды жақсы азамат еді. Сол жаңағы Қиыршығыстың несін қазақшаға аударды дағы алғыс бетешер сөз қып журналға. Алғыс сөзін жазды. Алғыс сөзге пайдаланып 93-ші жылдың тоқты енді. 83-ші. Арада жылдар өтіп бітті ғой. Сентябрь, октябрь, ноябрь, осы үш нөмірде жіберді жұлдыздың. Ой, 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 көлемді, көлемді. Үш нөмірде бірақ кетті. Оның кереметі мұнда жұлдыздың сол кездегі тиражы қандай дейсіз ғой. 197,000 дана мен шығыпты. Менде бар, көрулеріңіз көреді, сол Жұлдыз журналының. Сол жұлдыз. Сол нөмірлер менде бәрі сақтап қойдым. 196,000 данамен шыққан. Бүкір Қазақстанды ғой, дүние жүзінде қазақ бар жердің бәріне кетіп барды. Соңғы үш. Ой, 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 қалай қарсы алды дейсіз ғой. Бір мысал, Шығыс Қазақстанның Тарбағатай ауданына не бәрді? Сол жылы. Қасымды бір-екі жазушы бар. Сапарған. Командир көп бардым. Ол күзде бір бюро пропаганда дейтін бар, әдебиетті насихаттау бюросы. Сол Дәукеев дейтін бірінші қатшы бар екен. Кейін атқонға ұсып барып қайсы болды. Ә.
Başında salkın kabuldadım. Beni bilmeydi, okumadım. Cerayeti kilseniz, yeriniz mi ne oldu, yeriniz mi ne oldu? Aradanız, kasınızı, kısık olsanız, köylük buladı. Cep salkın. Lav kabuldadı, cerayet. Bizde sol bosa bulduk, cihdet. Cumhursunuzdan kalmanızı dek koyduk. Bir vakta yestiydi o, Ceylev'de geldi. Ceylev'de oturduğum biz. Kardeş Şümel kelipti de, Ceylev'de cürdüzde okumalganları var ya okudu. Ceylev'de çopan da, malçı da, sihirçi de. Yani sonun biri Kıtay'dan gelgendiriz. Alp Zekinçisi. Bir nötkündür ya? İyi, 10 yıl bunun Kıtay'dan gelgendiriz. Kardeşim ölüptü de biliyordu, son kuvvetli de biliyordu. Sonlar tüvör tüp kopardı, Ceylev'den çıktı. Düzdüğün saklattılar. Şerif Avdan'ın raykomu öyle, ben öyle raykomda oturmayız bu biz. Yeah. Anavulla, mınavulla varamız küzük küzük. Sonra biz vergen avullara bizim carısı batırıp Ceylev'den oy. Kasımızda cır. Kezdesi bu Ceylev'den. Beni körüngü kumar keyfi. Son da son göçtüm eseri miyeni kokku götürdüğünü sonça çok mısal derinde it oldum. Arzakında tarif otaydın çırptı diye en son kısak kozu var. Ne mi ne kasar? Zaysan. Zaysan. Sözcük varlandı. Devkı. Sağımdan kovuc etti. Bu kadar ekonomik büro bir şeyleri kasında. Oy oy oy. Bunlar, Habeke, sizin artınızdan kovup verip oturun. Keşirim sorayım deyip. Yani evini siz gelgendim, ben sizde onça. Kabuldamadım. Ye, çınlanın bana nefemiz. Ceybir cazmışı, oydu, oydu, oydu. Onu bizden bana kağıdık düşündürdü okurman. Bilesi o yani, Ceylev'deki bükül cürt. Ağılıp tüvürdü. Sonun adında iki üç günde biz Ceylev'e koparalım bizde. Akır kalga ağırlık olmamışsın. Sözlerini diliyor bu iş. Biz bizim bugün de kalıp düşündürdü bizde. Tabii ki aslayı da aslayı. Sonun için Avda, Tarıkbatay Avdan'ın kurmetli azaması dedim. 76'sı bu. 40'ta mı? Kurmetli azaması dedim. Kurmetli ataktı. Vergemiş mi? Kavrusu mu? Ne o? Diplomu mu? Ne o? Verin bir yeri götür. İyi. Buna bizim avdandan çıkan bir de bir cazımsı yok dedi. Siz Tarık Batay'ı da tutmuşsunuz. Bırak kum göğün de tutmuşsunuz. Biz teriz göğün de duramız. Yani olsun bir tavda böyle bir cermayı bizde de kampistansız. Bizde de bir kereşör bir kanalımızga elip geçseniz. Dedim korku saldı. Buna atak boynumuzda edip yürürken cibe karkan. Yer boyunda kızarken çirmes deken söz var. Dedim, söz gözü alıp durgan kısırken. Sıktı. Kelim dedim. Dert kaçan geletim de yıkanmayın. Bırak. Bir roman yazam sizlerden. Biz öyle yandı başka programı mümkünümüz. Şey, arasında başka çıkarmalar hikmetti kılıyoruz. Niye? Arasında Sarıcı'yla bir gün roman yazılıp etti. Atam yöke, yok atam yöke mi? O soldan tuğradı. Başka bir neşe çıkarmalar hikmetti de ben Soğan Konya'ndı. Ana bayağı cebe varken degen söz ketmeydi kovunumdan. Varmasam olmaz. Tarık Batay koyuyor da. Bir tavuk dışın diye göbeği gönlünüz kalıyor. Kezinde yaşasırıp kezinde Kıtay'ı kavganım. Yendi 30 yıldan giyin Kıtay'da kıyınçılık bulmuyor. Tüyeskiyi kaldı. Yekiyi bırakalım biz burayı karsan.
İmperiyanın siyasetlerine bayılınızdı. Bildiniz mi? Yek evde Orus da, Kıtay'da biz dijarlıkta batırgan yok koy. Keyde oylayım ben, kalıptın yekke bölünüp kalganda jaksı buldum ikin de. Mına jaktan kıyısılık görsen, anı jakka var, panalağı var, dalayının var, tuğusun var. Anı mına jaktan, anı jaktan kıyısılık görsen, mına jaktan gel panalağı var. Dep menin bir makalada aytkanım var et. Sonumen keldim de bu yolu da köydüne beni ösüp ketti akbamga ekinci sebatçı bo. Sayla ukan degen Ahmadi, Avka deyip. Başka bir katçı gelgen. O da yer gezip yakışçı giderken avdanın kurmeti azamatımın köyde bası var. Cey bir ölmez. Ver demeye cezayın dek geldim. Moynumda karız ver et sonra öteyim dek geldim dedim. Niye cezasız kabul edin? Raman cezam dedim. Tarık Batay'dan kul böktörü raman bulmasa başkaya sıkmaydı. Oy varıp geldim, ideye ucu başımda yür. Oy rahmet, var ne gerek sizge? Bakın, o şehrin, Ermeni şehrin çeciresi. Jaksı beretin bırak sakal gerek. Jaksı. Bu zorlu cevabı yürüyorum özüm, kasımda seyiriyorum. Onu giyin. Jaksı körü, körük görüp, jaksı şoför görüp. Sonsan bana Ermen, kay yerde kim cön bilet, kay yerde kim enme bilet, soğuslar ben yoluksam bilet. Şereydi. Çorba sapkazında bir çeyizesi var eken, Tarık Batay'dan. Olam kadar dedin. Kişi toyga varsan tavkülür. Bizim kudalar bu. Kir pisidir. Olam kadar var mı desem kayısı bu kıt deyince. Keremet. Sadar dedim. Koyup yürüdüm, materyal giyinedim. Benim insanım başka. Jurt oylaydı. Ozot çopon gerek çıkar bugün. Ozot çılgısı gerek çıkar. Ozot. Çılgısı, ozot siyirsi gerek çıkar. Ozotlardı. Onun için ne ister cezet ozotlardı. Benim köksü günüm başka. Sonra ben 32. jurt kadayı yıkayırdı. Bana da kadayı. 62. jurt sizin kala geldi. Beni osta kırt beni. Sonunda kim? Bir kokup çıkan, yani birge bitirgen Semih'deki pet teknikumdu. Kayda deyince gittim ben. Atakan. Sol ökeği ek kayırılgan. Ooo, çekerek edeyim barıp, koştasıp, ayrılsan meclisler yani bir iki dost. Yani ayrıca bana kaydar anda gitken yani Atakan pembilesi gibi Atakan pembilesi artık mı etti kutu yok. Hani Pamit neşede kitap da var. Yani Atam Efendi için roman da var. Bunların içinde yok. Kayta bastıram da bade oturum. Onu da sorup jatır atam ekendi. Kaytıp gelip ben nesin tüvende var dedim. Oturdum. Onda Dom Torst bo var Kazakistan'da. Kazakistan Yazıcılar Odağı'nda. Soğan gelip yılda gayretim şey. Bir lukustu. Yazdınız. Aldım dağı. Sördü. Kardeşim vardı atam ekendi. Kaycılda yazıldı eken. 85 ağa. Kaycılı mı? 85. 85'de yazıldı. Kaç dana min? Hazır aytayım. Kaç ağa mı cezayı? 30 milyon gibi kim bulmuş? $30,000 İsminiz neydi? 30 milyon kim bulmaydı? Bolgur'da soru işi var. 40 mın, 30 mın da. 30 mın. Ben yapı zakat bin çıkarma yazgın kısım ismin.
Бирок менин байды жаз деп коркалоом мен немесе бактылуум мен жазган эмесмин. Көңүлүмдө эмнеси толкса соң калам тарттым. Мына тарихта бутсып жаткан өтүрктөр көп өтүптү. Тарихи эдебиетте тарихта. Эсе соң сөзүн чыгасыз. Түгөл концепциясына түгөл басынан бастап суу басынан тунуп. Түгөл болуп басы аягына карап аягы жогору карап. Булай илендик бел чогон дейин. 18-нчи гасырда басы тулга ким? Мәгъл кайыр. Онун несине? Казакстанды Ресейге кошуу. Бодондукка. Сол Әбілқайырдың арқасында біз Ресейге қосылып, адамзаттың нұрлы болашағына бұрын деттік, дейміз. Басты оқиға не 18-ші ғасырда? Ол Қазақстанның Ресейге қосылуы. Ал мына жақта пәленбай жылға созылған Жоңғарға қарсы соғыс. Жоңғарға қарсы соғысты басқарған Абылай. Абылайдың төңірегіндегі батырлар. Қабанбай, Бөгенбай, Құдайман Айсары, мүйізі шаңырақтай, шаңырақтай батырлар. Айтылмайды. Ал Жоңғарға қарсы соғыс дейтін ең үлкен соғыс. Мен оны отан соғысы деп атадым. Үйткені Жоңғарға қарсы соғыстың көлемін айтайын ба? Жоңғардың басып алған жері қазір Шығыс Қазақстан облысы. Бұрынғы Семей облысының Аягөзден шығысы. Талдықорған облысы түгел. Шымкент, оның кейін оңтүстік Қазақстан, Түркістан. Осылары түгел Жоңғар басып жатты. Және бір жыл емес, бес жыл емес, 40-30 жыл басып жатты. 40-30 жыл басып жатты. Ал енді бұл оңай нәрсе ме екен? Кім азат етті? Кешікпей Жоңғарды тұздай құртып тұқымын. Қытай қырып салды да Жоңғарияны күлтолқан қылды. Егер біздің жаңағы облыстар Қытай Жоңғар басып жатса, сол кезге дейін. Біз Қытайға өтіп кетуіміз мүмкін. Қытайдың астында қалар еді ғой. Жаңағы. Сөйтер едік. Соны білді деген Абылай. 54-ші жылға дейін қазіргі жерін қатты асырып кірісті ғой, қазіргі жерін азат етуге. Абылай бірінші рет қазақ хандығында барлаушы жансызды пайдаланған Абылай. Бұрын келе берген ғой. Жау келсе аттан аттан деп бірақ. Абылай ғана. Ана Ақтабан чөлінде 23-ші жылы. Бір белдің астындағы Жоңғар бізді бассалайын деп отырғаны неге білмей қалдық біз? Неге алдында да қамтымадық? Тарихтың алдында ешкім де құдай емес. Менің принципім. Мәселен, Әзтәуке батыр. Қан емес бі өте? Тәуке қан. Өте жақсы, ақылды қан. Ақылман қан. Оның жеті жарғысы, қазақты тәртіпке келтір. Бәрі жақсы. Керемет. Оның сүрінген жері бақтара сұлтандады. Ордаға жуытпаймын деп. Қызғай тұтқаны 300-дің тұтқасын, 3 бейі ұстатты. Қазақты Қазыбек, Төлеби, Әйтеке. Сол, бұл бейлер де жақсы ақылдадымдар. Бірақ амазғанша, жауын көреміз. Солардың түсінде қазақтың жауын көрілі құрықы өте түсіп кетті, төмендеп. Жауын көрді бұрын. Соны байқап отырып тағы қалден серен.
23 yıl köktümde basıp kaldı. Kazak'tan angaldığın neyini verdiniz. Onun mınanda beni bu güne geldi koydu. Biz Kıtay'da, bunun askerin Kıtay'a karşı topta oturgan, Barkol dediğin yerde. Sütü oturgan da Kıtay'dan İmparatoru Kansi Kaytspor, 22. yılı. Onlar bir yılda travur zeryalı, neyini toktatı. Çabı oldu. Yani toktatı da, askerin kaytarıp biter. Az yani Jongor dayın turgan askerin Kazak'a göre cevasını. Üç gün soğuk solca tüsürü. O da çığının o soğusun öte götürüldü. Sonsun yani saylavut kömümüş 40 bin asker cevatta cüret bir gireyi. Sonra biz cemilip, Aktaban çubuğunda uçurup şimdi bir makallar var. Bizim kazak Jongor'da neyi cemilipti gel makallarım var. Jongor'lar bizim üçten birimizde yani. Hal cemilgende biz on boy cemildik. Kudayi sırtası. Şöyle bir kaldan sürenge ne bileyim bu, bek bulup Taşkent. Oğustuk, ulu yüzdü, yüzündü. Yani Taşkent'in beri bu sayılandı. Bir ölürmeden karşı aygay çıkarttı. Oy boy bizden atamızdık, kaldan sirenin kısmetkeri kıp çıkarttı düzmeli. Hey, oylansam sadım benim. Yedim bozdurmayı, köşürmeyi. Bana olur yüz işkayda bozkancı, boz yük. Öşüyü ot, kazırı yurtunda kalıp koydu. Tölevi kaldan sereminin tel tabısıdı. Yekevi de akıllı adam, yekevi de ulu adam. Alımsalık tölep durdu. Alımsalıktın ölçüyünü de imbar mende cazıldı. Ye. Küçücüdün bir bölümü. Kim? 31 yıl. Abdülkayır'dın sonunda da Vorsk'a kırık bitti. Jongor'a karşı ne kızgı kuş, Abulay Tömür'e Ortaz. Ortaz'a kırık bitti. Abulay bastık. Yani, o sırada Abulay'dan hizmeti görünüyordu. Kalaycan'a, kançı yedi basıp almıştıkan askeri say. 42. yılı özü tutun kapsıydı. 41 yıl tutunda bulundu. Sonunda köz yetedi o, Jongor'da bizi ettiğinde. Bu Jongor degen köz bilgin asker eken tümün. O sen sağına aytkan degen eken jinalatın neminemiz. Attan degen kezde tümün, üyüsü, köz, közü bölümün bırak gelip. Altında asker, altında köz. Jongor degen sonunda nemine Могизовны ішінде қалық екен. Қазақтан көрі соғыс жағында үлгері. Сонен мені қазақ батырларының арқасы. Ой-ой-ой, қандай батырлар болды бізде. Қабанбай бүкіл қазақ әскерінің бас сардары болды. Әрқайсысына Бөгенбай бүкіл орта жүздің қол басшысы болды. Tağı tağı kök yol bırak bunu özümüzden ne dedi Batır Boyan Çıngoca bana Semih'in 30 çakırın girdi Çıngoca'nın bildi parmak üzerinden gün çoku var bilesiz mi okuduk bunda yazıldı o keremet bunda yazılgan bırak bizim Nayman'ın mı dedim mışığı aşık bitkin. Soğan barıp, sonra ata bütü. Cahs ırpak barıp, tava bütü. Kırgızkası, canı yüreni bütken, cahslar var. Bası yiyip çok. Bası yiyip çok. Eskalı yoktur. Keremet koy. Avrupa'da var iken, bunu cürüğün
Gelde bir jatta öz soğusta jürgende. Sol jer kasiyetti jer bir sanalar eken. Mınaw da soldan kem emes koy endi. Sonday oy batır boyun jaga kança bırak. Tava sarı batır. Poy. Köp. So batırların arkası. Sonu iyiyim batırı bilgenin arkası. Ablaydın. Töngülevini toptalığının arkası. Biz Jongar'da diyen ugem. Bükündü kaldık. Sonun giyin ablay cansızlar arkası bilip otur Kıtay'ı. Kaşan attan at Jongar'ı var. Bu zorun Kıtay'ın dostlarında mına koy. Tokumun kaltırmayı joy görüyor. Budan giyin Jongar degen söz destimiydim buraya. Kurttu da koy. Solay bu oldu. Solay baba attandı 55 yıl. Bir yıl bunun ablayı öz yerini azat etip ülgürgürmesi. Azat etip ülgürmesi kaytar etti. Cahil Sovyet'in Jongar'lar tırsa kaytar etti bizim. Semih'de, Talborgan'da, Şimkent'te, Türkistan'da solar jatsa ne böyle etti. Onlar son Jongar'ın atını tigen yerini verin. Karatıp aldı o yüzü, bizdeki dedi. Jongar'a yeğilin etik bildi Kıtay'ı bir şeyle. Mırager. Olsun da yazdayım. Yani kıyısınıca götürükler köp oldu onun için çalıştı. Yani bastı okuyga kim, bastı kaharman kim. Jongar'dan kazak ne gideceğinizde. Bilgilerden kaydedi o kulübü. Başkalarının kaydı da oldu kulübü. Oslar düzeltu verip oldu ben. Bunu da başka şeyler. Okudunuz mu? Okudum. Keremet ağam. Na Ablay Han'ın sayasatının Kalınbay'dın akıllılığı men para par boldu koy. Aytpese özünü kasına daraboz deyip at berip ustayma ya Ablay Han. Akıllı jok bolsa. Oy örüsü keng bolmasa. Tek qana kolbaşı emes. Akıllı sarapşı retinde ustadı. Iya. Керемет жазғасы сол образында Қабанбайдың. Барынша шындыққа жақында ұғатырстық қой енді. Үш қасыр арады өтіп кеткен. Бізде архив жағы біздің Қазақстан сор ожағынан кедей. Орыстың архиві, Қытайдың архиві. 5 жыл жаздыңыз, е? Иә. 5 жылда. Мынау қанша онда бар. Ең әйгінде. Мені екінші кітапта. Мені арманның несі көтсін. 91-де бастап, 95-де бітіріппін. 4-5 жыл көлемінде жаздың ба? 4-5 жыл. Енді мен өмір бойы болған материал жинадым десем болады. Мына идеялар басымызда жатты. Қайшалысып, қашан қағазға түскенше. Son bastı nesildir. Bunun kağızga tüspüken çındıklar, kağızga tüspüken hakikatler. Son ay tuğa tırstık. Biz öz tüsümüzdeki yazışlardan aldı buldum ben şimdi. Takırıp gelip canım. Дұрыс қой, сіз тарихи шығармаларды көбірек жаздыңыз. Екі империяны көріп келдіңіз. Әлі де жазу, алдыңызда бір сұхбатыңызда айттыңыз аға. Мен енді роман жазбаймын. Иә. Неге аға? Құдай, бұл енді 80-ге келіп қалған кезім. Айттым, бұдан кейін романды жазу да қиын, көп уақыт керек. Мынаған 5 жыл уақыт керек. Енді мен 85-ке келгенде қарай 5 жылға расшитіп өтедім. Мысалы. Барсың ба, жоқсың ба 90-ға келгенше. Оран кейін кәрізі өзінікін алады. Қазір мұтшақты. Тағы бірде мені қазір қағазға қарамасам, өзіме белгілі нәрселерді айта алмай отырмын ғой. Мына адамның зердесі кеміп кетеді екен. Мен енді Құдай жерде, зейін жердені біргісі деп берген адам болатынмын. Жас кезімде, студент кезімде, ой.
Muğalim bir sırak verse, sol sıraktın cevabı ana kitaptın kaybetinde gelip, esimde tıratın. Esti sakta o kabiliyetiniz jaksı bolan mı? Öte, öte görmedi. Zerdel deyimiz var. Solay bol. Jas kezimde mektepke varmay türüp, men hissalarda jatka ettim. Şakarımın Dubrovskiyin soğuk oturatımın jaska. Puşkinden oğuzar benim. Әсетпен ұршанды, түсіп қанды, тағы нені осы, өзіміздің арқа жақты тараған әндетті. Елгі оқып беріп отырып, жәттік бөтім, жәтті бөлім қой, қалып көйтім жүрді. Енді қағызды қарамай жаурататым бұлым, екінші, үшінші ретте. Солай. Алаға, енді сіз мына тарихи шығарма жазып жүрген жас қаламгерлерге, артыңыздан ерген іні қарындастарыңызға осы тарихи шығарма жазудағы басты қасиеттер қандай, соны айтып өтіңізші. Тарихи шығарма жазу үшін жазушының бойында қандай қасиеттер болу керек? Екінің бірінің қолынан келе ме мынау? Вот мәселе сонда. Бұған тарихи шығарма жазу үшін біраз білім керек әрине. Тарихты білу керек. Оқу керек. Onsuz bulmaydı. Sonra gün maşık gerek, sol gözdeki yıldın salt sanası gandayım. 18. asırda Kazak kalay ömür sürdü. Köşfendir kalay ömür sürdü. Semiye kalay oldu. Üyüsü kalay oldu. Batır'dan üyüsü, beybişesi, eğildiğeri balası kalay oldu. Son belu bir kazdı. Çıkarmanın başı kasiyeti ilandır bu. Okusunu ilandıranmadan, sendiranmadan çıkarma ol, çıkarmamış. Zor olmuyordu. Okusu, sen bir otursa mı lan dedi. Oy koy şey mi? Olsun dedi, olamı kendisi olmaydı. Olsun dedi, kasiyetleri gerek. Zakaz ben istemez yazdı bakın. Sayasattın soyadını sokmak benim. Ben konunum neyine karası son yazdım. Bırak neyse var, adasınmayız. Kazak kalkını müddesi. Onunla temir kazıksı yaktım yine, adasınmayız. Soğan karayım da, kazak kalkını müddesi. Adasınmayız. Cazgız, zıldız sol. Soğan karıp, cazgan. Sonun arkası, bana, ona çıkarmalarını verin, yurttun, kayıta sorup zaten. Hal yazım, ben yani kıyanattı, köp gördüm. Onun, buranın gibi bir kosu kastırmayıp koyayım. 2005 yılı aldım. Onu bir şıkarmaya bargan yok mu lan? Yok ki. Kalkı şıkarma aşılık mı? Kardeş Ümerlik'ten zatuşuluk pozisyasını de verdi. Evvelce batında edebiyatçı yılgın aldım. Mağan kolay oldu. Kıyanat casalıktırdı. Son kuş memleket küsün lan. Çiğlikka. Min admin tağdırdan bunun. Son kuş. Min ne? Tağdırdan kemde boylamayım. Son kuştu. Yok doğum. Bakın bir balıktın tağdırı. Oy foy, niyenin çıkarmalarımdı. Sunduk koyardı. Cer cerdin tüskün katlar menin ne der yani protokoldar ne der millet bir gözüme gelgen katlar ne derdi mi? O günde hükümet Elmanı da koşmadım bırakın. Bir gün apart bir indisem bir lider deyitin eğer o cumhuriyetin yolda siz bunu bir yakımız ekilmişsiniz de bırak. Manın bunun kalayım da siz simmaydı. Bulay, bulay, bulay. Bu kır cancaktan. Mine, bugün Karsakbay'dan gelip atı cezizlerinden. Muna bir öğü deydi. Karsakbay cumhurçularının çıkarmanı taldığından Nitkin. Cezizgan da. Ay bu kimin de kalsak boyu vardı diye bulsun ben. Bu yüzden cümle besin isteyimin. Halaga yine bir yılga bizden Kazakistan'ımızdan 30 yıllık tevhidsizlik merkezi toyla yaptığımız bir yıl yıl. Olayın da ağız ben aytarlık, yetkizerlik ülkün bir şıkı can diyemiz terbiyetin her Kazak'ın boyundağı жетістігі, мақтанышы, қалай айтсақ та. Осы тұрғыда сіз біздің кітапхана оқырмандарына, жалпы шығыс қазақстандық жерлестеріңізге бір тілегіңізді арнап жерсеңіз. Өткенде
Kazak edebiyatı gelsin de, o bir aydın adında mı, iki aydın adında, Cemal'den. Tövbezlik duradı, ne verdim? En terbiye. Айттым тәуелсіздік деген. Оған қуанбаған қазақ жоқ. Оны қуана қарсы алмаған да қазақ жоқ. Бірақ әркім әртүрлі қарсы алды. Әртүрлі қабылдады тәуелсіздікті. Біреуі сол тәуелсіздікті алғанша тықыршып әрең жүрді. Біреулер селқос. Ей, мейлі берсе бермесе ғой. Ендер күйді қабылдағандар да бар. Енді біреулері билік басындағы коммунистер. Тәуелсіздікті алуға ендер болды деп, алғысы келмеді. Ынтады болмады, ынтасыз. Оны айтқан фактілермен айттым. Бізде тәуелсіздік о табиғаттағы секілді тәуелсіздік таңы шығыстан емес, батыстан атты. Ал мен Балтық жағалауында үш республика. Білесіз. Иә, иә. Сонан кейін славяндар шықты. Одан кейін бергі не бергі республикалар да тұр. Кавказ республикасы жазда кетті. Молдова бәрі жазайларында кетті. Оның кейін Кавказ. Иә. Кавказда үш республика бар. Грузиндер мен Әзербайжан. Әзербайжан. Кетіп жатыр білмейді. Сен қайда барасың деп тосқан ешкім жоқ. Содан аяңдай аяғы Түркменстанға дейін өтіп кетті ғой жоқ. Өзбектер бәрі алды. Енді күзде біздің Орта Азияға келді. Отыз бірінші тамыз күні қырғыздар немен алып кетті? Тәуелсіздік. Бірінші сентябрь күні өзбектер алып кетті. Қуанып жүрміз Аллай. Сол өзбекпен қырғыз алса, енді бір арасы бір жұма ма, он күн бе, бізге де келетін шығар. Бір он сентябрь ма, деп мөлшерлеп отырмыз. Жоқ, қозғалмайды. Төбесіп. Содан, сендер енді ол кезде баласыңдар ғой білмейсіңдер. Тудыңдар ма, тумадыңдар ма? Тудық. 86-та. Ой, қашан еді? 91. 91-де иә. 91-де иә. Әр отырмыз. Аллай, мен сияқты мына тәуелсіздікті тағатсыз күткен адамдар сиреген. Бар шығар? Тәуелсіздікті зарыға күткен, тағатсыз күткен адам мен. Мен әбден аңсаған адам тәуелсіздікті. Мен Қытайдың зорлығын көріп келген адаммын, облыстың зорлығын көріп келген адаммын. Енді міне жерде тәуелсіздікті зарыға күтіп отырмын Аллай. Сентябрь өтіп кетті. Октябрь өтіп кетті. Күз болды. Октябрь. Ноябрь өтіп кетті. Аллай. Ей, біз қашан қозғаламыз? Сонсын бір бақта, бәрі кетіп болғаны кейін, 8 декабрьде Ресей, Беларус, Украина. Мен бұдарды ненің империя ошағының үш бүті деп атайым. Шынды? Рас. Рас қой. Славян мемлекеттер, солар ұстап келген бұрын. Олар кетіп қалды, 8-де. Ой, Алла, бұл далада қалдық қой. Енді бізге тәуелсіздік сұрайық. Кімнен сұрайық тәуелсіздікті? Енді соңынан біз шықтық. Содан әлі отырмыз, әлі тағы 8 күн отырдық. Түк орнасы жоқ мемлекеттің құлазыған жұртында. Ал содан 16 декабрь күні. Бір күні телевизорда шықпасам. Диктор. Бүгін Қазақстан Жоғарғы Советі Қазақстанның тәуелсіздігін қабылдады деп диктор келіншек айтып тұр. Бір Қазақстан емес, бір Айдарадағы Эфиопия ма, біреу алған сияқты тәуелсіздік. Хабар.
Ойлайм, оправ өкмөттүн бир мүчөсү келип, неге түшүн сурамайт калыптан, казактан. Сол менде не керек? Өтө кеш болду. Кеш болсо да чукурлук дейбиз. Сол үчүн де ата аса бизге кадырлы тәвәзүзлүк деген биздин өзүбүзгө аталарыбыздын канына келген бостандык кадеген көңүл тилегине келген зарыгып күткөн бостандык кой бул. Сонун үчүн бул бостандыктын кадырын берүүбүз керек.